Helo a chroeso i'r uned nesaf o'n myfyrdodau. Y tro yma'n aros gyda hanes Mair a Martha. Ac fe ddechreuwn ni gyda gair o weddi. Nefol dad, wrth ddarllen a Mair yn gwrando ar eiriau'r Iesu, a Martha'n gwasanaethu wrth hilio'r byrddau. Cofiwn dy fod wedi'n galw i ddefnyddio'n doniau a chyfrannu i fywyd tystiolaeth yr eglwys. Yn yr eglwys hon, dyroi ni fodd i helpu i gymryd ein ffydd o ddifrif ac i dyfu yng Nghrist. Amen. Ar tro hwn y darlleniad fydd o Efengyl Luc, pennod 10, a dynodau 38 dros 42. Mewn gwlad o ddiwylliant a roddodd cymaint o bwyslais ar y gwrwaidd a'r patriarchaidd, nodwn fod Iesu wedi rhoi gofod cyfartal i'w wragedd a dynion, ac eithrio dewis ei ddeuddeg ddisgybl swyddogol. Nodwedd ei gyfnod oedd hynny, mae'n siŵr, ond chwaraeodd y gwragedd rannau amlwg yn ei fywyd, a fawr neb yn fwy na'r ddwy chwaer o Fethania. Roedd yn bentref ychydig i'r de ddwyrain o Jerusalem ac i'r gogledd o Bethlehem. Gwelir Mair a Martha gyda'i brawd Lazarus fel aelwyd a groesawodd Iesu droeon. A thybiwn fod Iesu yn ymwelydd cyson ac yn medru ymlacio'n hawdd yn ei cwmni. Gofyn amdano wnaeth Martha pan fu farw Lazarus. Ac mae'n siŵr iddi gael ei siomi pan na ddaeth atynt, derbyniodd Iesu'n llawen ddyddiau ar ôl y claddu, a thystio iddi gredu fod Iesu yn fab Duw. Yn yr hanesyn a gofnodir gan Luc, gwelir deuoliaeth y Cristion. Mair yn cynrychioli'r wedd ddefosiynol am myfyrgar yn gwrando ar eiriau'r Iesu, trafod Martha yn dist o ymarferoldeb pobl ffydd, a gweld yr angen y mywydau eraill ac ymateb iddynt. Bydd y Cristion delfrydol yn gymhathiad o'r ddwy, ond dengys portread Luc fod Iesu yn gwerthfawrogi'r ddwywedd. Mae'r rhan sydd dda yn hanfodol i'r sawl sydd am ddilyn Iesu. Nid dyn sy'n llunio'r Efengyl ac nid yn ysgrifennu geiriau Iesu, ond bydd y sawl a glywodd y geiriau angen gweld ymarferoldeb y ffydd ac yn ymateb i'r comisiwn i garu ei gilydd fel y carodd ef ni. Bydd cadw cydbwysedd rhwng y ddau yn dipyn o gamp, gan herio'r eglwys i dderbyn Crist a'i rannu gydag eraill. Ar draws y canrifoedd a'r cyfandiroedd, bydd pobl yn chwilio am fyw y ffydd mewn ffordd ddefosiynol ac ymarferol. O gyfnod y mynachlogydd a'r hospitiwms, hyd at ganolfannau lle by'r eglwysi yn ymwneud a chanolfannau ar gyfer y digartref a'r diemgeledd, by'r eglwys yn weithredol yn y byd. Byddwn yn gyfarwydd gyda gwaith cymoedd Cristnogol a TFund ac yma'r mudiadau cenhadol fel y BMS yn ceisio rhoi gwedd yn garol i'r genhadaeth. Bu pwyslais Timothy Richard yn China 130 o flynyddoedd yn ôl, yn enghraifft o hynny, a gwaith y fam Teresa yn Calcutta dros hanner canrif yn ddiweddaraf. Dwy ochr i'r un geiniog yw defosiwn a gofal
cymdeithasol yr eglwys. Gall ein henwadau ymfalchio yn y gwaith a wneir yn Glynest a chartrefi tebyg. Ac am gyfnod, bu cartref Bryn Llifon ym Mangor yn cyflawni gwaith gwerthor hefyd. Cyfraniad bychan ar un wedd, ond cyfraniad pwysig hefyd, yw'r ddarpariaeth sydd gennym yn y Tabernacl ar Brynhawnia Sul a'n cefnogaeth i geisio sefydlu cartref i ffoaduriaid yma yng nghanol dinas Caerdydd, a'r gwaith pwysig a wneir yn ein plith i gefnogi pob math o brosiectau yn Lesotho. Mae angen gweld y cyfraniadau hyn oddi fewn i'r llid byd angach sydd yn gwbl llydan. Nawr, dyma yw ein hetifeddiaeth a'n her heddi. Ac yma e'n bohosiad i ni i fynd i chwilio am waith a cheisio ei wneud yn ein hardalodd ein hunain ac yn mhob ardal ledled deiar. Ac yn am orffen gyda gair o weddi. Diolch arglwydd yn bob Mair a Martha yn ein bro a'n byd. Helpa ni weld pob wasanaeth yn wasanaeth i ti. Anhawydd wastad i garu cydddyn pwy bynnag y bo. Gwerthorogwn wasanaeth llu o unigolion yn cynnal a chyfarwyddo y cynllun mawr a chymleth o ddeuddo di. Ond carem hefyd, weld yr enghreifftiau o ystyn y cwpaniad o ddŵr i'r sychedig a'r tymed bwyd i'r newynog, fel ein cyfle ni i gynllun mawr Bethania ein tystiolaeth.